Ifi yawe ntawe uzoyiroba. Mbega koko nibyo? Ifi yawe ntawe uzoyiroba? Mbe biba bisigura iki? Abantu benshi bazogerageza kuyiroba nibyo. Bayisange ku mazi bayirobeye, binakunde bayifate ariko izobaca mu myanya y'intoke, yongere yisubirire mu mazi kuko atari bo izoba yagenewe. Rero ndakubwira neza uvyumve, ifi yawe nimba koko ari iyiwawe Imana yarayikugeneye, ntawe uzoyiroba. Nta wundi muntu yagenewe ni wewe nyene uzoyiroba umunsi ugeze, igihe kigeze. Ifi yawe ntawe uzoyiroba. Izoguma mu mazi yiberemwo kugera habonetse impamvu izotuma umanuka, wowe nyene ukaja hariya ku mazi aho iri ukayifata. Kandi uzoyifata bikunde kuko izoba ari iyawe. Kugira ngo rero urobe ifi yawe bizosaba ibintu bingahe? Ica mbere bizogusaba wowe nyene kuhaguruka ukajayo. Ntabwo ifi izova mu mazi ngo igusange. Niyo mpamvu bisaba ko duhaguruka tugakora. Nama mbivuga kandi nzobisubiramo. Bisaba wowe nyene ko uba uhari, the right person yagenewe iyo fi. Ica kabiri bisaba ko ya fi iba iri hahandi nyene mu mazi nugiyeyo ukayihasanga kuri ca cambu uzoyiroberako. Ni ukuvuga ifi itegerezwa kuba in the right place, hahandi nyene uri buyisange. Nubu ugenda uwundi munsi utagenewe yantuze ntibizoshoboka. Bizasaba ko hazoba uzojayo kandi mu gihe cyagenewe ko ya fi iraba iri hahandi kugira uyirobe, mu mwanya wa nyawo wo kugira ifatwe. Umwanya wa nyawo n'isaha nyene yagenewe kuroberwako, ni ukuvuga the right time, nivyo ivyo bintu bitatu bizohura kugira ngo ya fi uyifate. Bigora rero igihe umuntu yifuza kuronka ikintu umwanya utaragera. Igihe umuntu yifuza kuronka ikintu ntaje kurabaho ico kintu kiri. Igihe umuntu yifuza kuronka ikintu ntakore ibikenewe kugira ngo akironke, ntibizoshoboka. Ya fi nushaka kuja kuyiroba umwanya utaragera, nushaka kuja kuyiroba hatariho, ntibizoshoboka nyene. Ariko niyaba ari iyiwawe kandi ukagenda hahandi nyene kw'isaha nyayo uzoyiroba kandi bizokunda. Ifi yawe nta wundi muntu uzoyiroba. Ibyo byose rero birasabwa kugira ngo twebwe tubishiremwo inguvu. Nibyo kuko bavuga ngo n'Imana ifasha uwifashije. Ntuzokwicara ngo wicare ngo widamararire gusa ngo uvuge ngo uzoronka ya fi. Oya, ntizoza ngo igusange mu ntoki zawe, wowe nyene uzohaguruka. Ifi yawe rero ni iyiwawe kandi uzoyiroba, ibe iyawe uyirye ikunezereze. Mugabo rero nkwibarize canke nkwisabire. Nuroba ya fi yawe ukayitwara muhira ukayishira kw'isahani ukicara ukayirya, ndagusavye mugenzi uze wibuke gushima Nyeningabo, uze wibuke gushima igena kuko ariyo yayikugeneye. Yabikugeneye utarabaho, irabishima, iravyemera, ibishira mu bwenge bwawe, urayiroba urayironse. None rero ntuze wibagire gushima. Igihe cose uzoba uronse ivyo kurya ukabishira kw'isahani, uzoshima Imana. Reka rero dufate nk'iyi fi tuyishire mu buzima bwacu turabe mbega ibintu bisigura iki? Kuvuga ngo ifi yawe ntawe uzoyiroba, nanayiroba izamuca mu myanya y'intoke ngo igende, vyoba bisigura iki? Ubuzima bwacu ntabwo bwapfuyeho kuba gusa nta mpamvu. Turibuka ko mu kindi kiganiro twavuze ngo hariho umunsi bitangura uruvutse, hanyuma bikarangira upfuye. Urwo rugendo nyene ruba ruheze. Ariko hagati aho ngaho rero mugenzi, niho harimwo ibintu vyinshi, harimo vyinshi pe! Ni ukuvuga iyo uvutse uhura n'ingorane, ugahura n'ibibazo, ugahura n'intambara, ugahura n'ibibi, ugahura kandi n'ivyiza. Ni ukuvuga rero hariho ibigeragezo bizoducako turi mw'isi, ariko vyose ico nshima nuko bigira ico bitwigisha. Iyo uri umuntu wiga, uriga kandi ukagira isomo ubikuramwo. Birashobora guca mu mizenguruko myinshi, ukaduga imisozi y'ibibazo, ugahura n'ingwara, ukamanuka ibiyaya vy'ivyago, ugahura n'amakuba n'ibigeragezo, ariko kandi vyose bifataniriza hamwe kutuzanira ivyiza. Niyo mpamvu vyose aba ari imvange y'ubuzima nyene, birangira ubonye ico Imana yagombye kukwigisha. Ubuzima bwacu kandi butwigisha vyinshi. Twiga vyinshi tukamenya vyinshi iyo dushatse kwiga. Kuko duca muri za nzira nyinshi zitandukanye, ariko kandi n'Imana ica muri za nzira zayo uko ari igihumbi, ikagenda irushaho kudufasha. Ivy'iwawe birakurindira kugeza igihe cagenwe, ukagenda ukabishikira. Kandi iyo ubihawe rero, iyo ari ivyawe koko, ntawe ushobora kubikwaka. Nimba ari nko Imana yarakugeneye iti wowe uzoronka inzu uyibemo, uronke abana, uronke umuryango, nta mwana w'umuntu ushobora kubihindura kuko rugaba niwe ubigaba kandi abigaba atitangiriye itama. Ni ukuvuga iyo abivuze ngo ego n'ivyawe urabironka, ni ukuri nta mwana w'umuntu ushobora kuvuga oya. Nivyo rega n'abandi baravuze ngo when Jesus say yes, no one can say no. Ngo iyo Yesu yavuze yes, iyo Yesu yemeye ego,
nta mwana w'umuntu ushobora guhindura. Umugisha wawe rero nta muntu ushobora kuwukwaka. Ifi yawe ntawe uzoyiroba, nimba ari iyiwawe koko izoguma mu biganza byawe. Ni ukuvuga ngo wanywe wibuka gushima uko ibiguhaye, uko uronse yafi, uko uronse bya byo kurya, uko uronse wa muryango, uko ubonye ibyiza wakorewe, shima. Nama nigisha gushima ko nicyo mpamagarirwa. Twame dushima. Gushima kandi birimo byinshi, hariho gushima ukoresheje umunwa, hariho gushimisha ibikorwa, hariho gushima ufashije abandi, hariho gushima ubwoko bwose uzoronka ushoboye gushimamo, uzushime uko ubironse. Uko uronse yafi yawe, ukayakira ukayirya, uzushima Imana. None rero hariho ibintu byinshi bishobora kutubako, ariko byose ni rurema abitugenera. Iyo abiguhaye ukabironka urashima. Icitari icawe rero ntushobora kugitunga ngo bishoboke. Ifi itari iyawe ni ukuri ntuzoyitunga pe, ntuzonayirya ngo bishoboke, ntibikunda, iramucika. Umwana utari uwawe ntushobora kumuronka ngo umutunge, uzomubura umureba biciye mu mpamvu nyinshi zitandukanye zizotuma uwo mwana agenda, ugasigara umwibuka ku izina gusa, ari kure yawe canke atanakiriho kandi wifuzaga ko mugumana. Niko bimeze nyene, umwana utari wawe ntumutunga. Urugo rutari urwawe narwo nyene ntiruzobaho, ntuzorubamo. Umugore utari uwawe ntuzomutunga. Umugore utari uwawe azogenda kandi umugabo yarakimukeneye. Umugabo nawe nyene utarakugenewe, nawe nyene ntimuzobana. Azogusiga umureba agenda ukimukunze, usigare uraba aho yarengeye, usigare wicwa n'agahinda. Ariko ico wari ukwiye kumenya nuko atari uwiwawe. Kuko ifi yiwawe, kwera ifi yiwawe, ntawe uzi undi muntu uzoyiroba, izoba iyiwawe nyene. Impamvu rero ishobora kuza ingana ururo, igatuma umugore wawe agenda canke umugabo wawe agenda akagusiga ukamubura, wamushaka wakoze ibishoboka byose. Muribuka ko nama nigisha nti ukora ibishoboka byose, ibyo usabwa gukora wowe ubikore, ntibikuveko, ntiruzokuveko kugira uwo muntu agende. Nuba wakoze ibishoboka byose akanga akagenda, uzuca umenya ati n'ubundi iyi fi ntiyari gwanje. Rero nkuko twavuze ngo umugabo utari wawe ntimuzobana, nkuko twavuze ngo urugo rutari urwawe ntuzorubamo, hazoboneka impamvu zitandukanye zizobatandukanya. Wakoze ibishoboka byose wowe kuburyo utazibureminga ngo wewe ngo nije nagize uku, ngo usigare wicuza. Wowe kora ibyo ukwiye gukora, umubanire neza pe. Nimba ari n'umwana wawe kora uko ushoboye umubanire neza, umwereke akarorero keza, ntibikuveko, ntibe impamvu ivuye iwawe. Kuko byose burya bivana na rurema ibyo yatugeneye, ibyo yakwandikiye. Wewe warakoze ibyiza, uzohemberwa ibyiza byawe. Nuko rero rwubake rukomere, nugira Imana rukabona urugo rwawe koko uzorubamo pe, kandi urusaziremo, ururambemo, urubyariremo, urugwiriremo. Uwo wagenewe azoza gusanga muhuze urugwiro. Abansi bazovuga byinshi, bace hirya no hino, bakora ibishoboka byose ngo babatanye, ariko ntibizoshoboka. Ntimutinye abansi, kuko ukuboko kuhoraho kuzohagararaho. Nimumwemerera nawe nyine azobazigama, kuko handitswe ngo iyo uhoraho atari we wubatse, abubatsi baruhira ubusa. Kubaka bazubaka bisambuke, bazoca mu mpande zo hirya no hino bisambuke, kuko ntiruzoba ari urugo rwabo nyene. Ariko urugo rwawe ni ukuri, naho hoza umwansi ameze gute, naho hoza imiyaga imeze gute, ntiruzosambuka kuko rwubatswe n'Uhoraho. Uwawe ntazotwarwa n'abandi, ibyawe ntibizoribwa n'abandi, uzobitunga ubemwe mu mahoro n'umunezero. Ariko kandi wibuke gushima. Wowe ucubakiwe rero ukaba ukiri mu rugo rwawe, wowe ukiri mu rugo ukaba ugifise abana bawe, wowe ukiriho, wowe ugifise ubuzima, ni ukuri ushime, unyemerere umfashe tubishime, dushime iyo biduhaye, dushime iyo bituronkeje, dushime. Kuko hariho benshi hariya hanze bari kurira, hariho benshi bari kwifuza urubyaro barubuze, hariho bari kwifuza abana bababuze. Ngo rero mwamwe mwibuka twame dushima. Ariko kandi ubuzima bwawe nabwo nyene ubushimira Imana, kuko ntabwo tuzopfa gupfa gusa, ntabwo tuzopfa hageze. Ntawe uzapfa gupfa gusa umunsi wo gupfa utaragera, oya, uzopfa hageze. Kandi kugira ngo upfa bikunde, turongera tugaruke handi haruguru nyene, bizosaba ibintu bitatu. Bizosaba kuba ari hahandi wagenewe gupfira kururya munsi, bizogusaba kandi ko uhura na ca kindi cyagenewe kuzokwica, byange bikunde kizoza kihakwicire. Kandi ca gatatu bizosaba ko bihura kuri ya saha nyene Imana yagenye kuzopfirako. Bidahuye ibyo bintu bitatu, ku munsi wagenewe gupfirako, ikizokwica naho wagenewe gupfira, ibyo byose bitarahura ntuzopfa. Niyo mpamvu tutari dukwiye kurira cane ngo tubabare gose mu gihe umuntu yitavye Imana. Burya bya bindi bitatu biba byahuye, kandi n'uwo munsi nyene aba yarandikiwe. Kuko umunsi utari uwawe ntuzopfa, umunsi utarakwira ntuzopfa n'ukuri. Uzohura n'ibyago ndabyumva, uzokomereka ndabyemera, uzoja mu bitaro urembe, ariko ntuzopfa, kuko umunsi ntuzoba uragera.
yewe hari n'abandi bagwara nyine bakaremba abavandimwe canke abana babo bakababika, ariko kuko umunsi utaragera akagozi kataracika ntacikana. Rero ntituzopfa gupfa gusa, tuzopfa ku munsi vyagenewe. Ifi itari iyawe rero izogutoroka, izoca mu myanya y'intoki igende, ariko ifi yawe nta wundi muntu uzoyiroba, izokurindira uyisange handi ku mazi kandi uyirobe. Uzoyirya, uyirye unezerewe kandi ushima Imana, nimba koko uri umuntu wibuka, nimba uri umuntu uzirikana. None rero iciga twokuramo muri ibi ni iki? Ngwino tubaho dukora ibidukwiye, ngwino dukore neza, dukore uko dushoboye, tureke guhangayika cane, kuko guhangayika cane birica mu mutwe, biratera indwara zo mu mutwe. Turindire uhoraho twihanganye, tuzonezerezwe n'imbuto z'ibyo twabibye, bigakozwa n'ufite inkomezi, kuko ntawe ukora adafise inguvu ngo bishoboke. Nawe uwuduha inguvu ni wa wundi nyene, kuko ntawe umukoma mu nkokora. Ntawe umukoma mu nkokora, kandi abiduha atabagishije inama. Ibyo yakugeneye arabiguha n'ukuri, ni rugaba. Ibyo yakugeneye arabikugabira, akabikugabira, ukabirya unezerewe kandi ushima Imana. Natwe rero tubirye twashima, twakire dushima. Nimureke tureke kurwanira iby'abandi, tureke dukwega byinshi n'ibitari ibyacu. Oya, ntituzobitunga n'ukuri, nibyo kutuzanira imivumo gusa. Wowe kora mu nzira nziza, ukoresha ingufu zawe, ushime ibyo ushitseko, ukore ibiri imbere yawe. Nitudacika intege, uhoraho azoduha amaboko. Dukomeze turabe imbere, dukore neza, dushima kandi tunezerezwa, kugira ngo uko iminsi yacu ingana tunezerezwe n'ifi twirobeye kandi tuyirye tunezerewe. Uko iminsi yacu ingana, nk'uko umusiguzi yabivuze, tuzonywa amazi yo mw'iriba ryiza, mw'iriba dufukuye, tunezerwa, tuvuga ati koko itugenera ibidukwiye irabiduhaye. Tubirye dushima, turye iyo fi dushima tunezerewe, kuko ifi yawe uzoyiroba, nta wundi muntu uzoyiroba, kandi uzoyirya unezerewe ushima Imana. Ego, nivyo mbifurije, murakoze.